Архонкӕйы станицӕйы рынчындоны цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдайдзысты фидӕны аз. Медицинон уагдон 1953 азы сарӕзтой. Уӕдӕй абонмӕ йӕ бындуронӕй нӕ рацарӕзтой. Бӕстыхайы сӕр хъӕуы сног кӕнын, йӕ ӕддаг бакаст дӕр у базилинаг. Хъӕугӕ уавӕртӕ дзы нӕй, фӕлӕ уӕддӕр рынчындон кусы фӕткмӕ гӕсгӕ. Медицинон лӕггад дзы кӕнынц 35 000 адӕймагӕн. Уыдон ӕрмӕст Ӕрхонкӕйы цӕрджытӕ не сты, фӕлӕ ма хӕстӕг районты цӕрджытӕ дӕр. Ныртӕккӕ специалисттӕ ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ӕмбырд кӕнынц. Бӕстыхайӕн фыццаг баивдзысты йӕ сӕр, уый фӕстӕ та дзы райдайдзысты мидӕггаг куыстытӕ кӕнын. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады та бындурон цалцӕджы бюджет снысан кӕндзысты. Здание больницы станицы Архонской построено было 50... Рынчындон 1905 ӕртыккӕгӕм азы сарӕзтой. Уӕдӕй абонмӕ цалцӕггонд нӕ уыд. Нӕ бон цы уыд, уый скодтам, цӕмӕй рынчындон рацарӕзт ӕмӕ ног корпусы арӕзтад сӕрмагонд программӕмӕ бахауа. 2012 азы куыстытӕ райдайдзысты.